Mis queridas aprendices, seres de luz, qué rico volver a saber de ustedes. Espero que la estén pasando muy bien. En el día de hoy vamos a iniciar nuestra última guía, que es la guía número 4, en donde vamos a hablar acerca de los mecanismos de defensa, derecho al trabajo, los pueblos y la naturaleza. Ya esta información ustedes la tienen en su guía, ya tienen el material de apoyo. Ahora, ¿qué es lo que vamos a ver el día de hoy? Vamos a explicar un poco la guía, qué es lo que necesitamos saber, cómo vamos a entender un poco lo que son los derechos fundamentales, el derecho al trabajo, la naturaleza, lo que hablábamos en nuestras clases pasadas. Nosotros no estamos solos, ¿sí? Y entonces a partir de eso, lo que vamos a buscar es cómo poder dar solución y mirar que esto es un trabajo en equipo y que la solidaridad juega papel fundamental dentro de todo esto. Para no darle más vueltas al asunto, vamos a empezar con la guía. Vamos a explicar un poco la guía y a partir de eso vamos a desarrollar el tema como tal. Entonces ya les voy a presentar la guía que ustedes ya la tienen en su WhatsApp. A ver si está por aquí. Esta es. Listo. Entonces, mis bellos seres de luz, esta es la guía número 4. ¿Sí? Vamos a participar en acciones solidarias, teniendo en cuenta el ejercicio de los derechos humanos, de los pueblos y de la naturaleza. La presentación de la guía dice así: apreciado participante, en el desarrollo de esta guía de aprendizaje, usted logra comprender la importancia de que de las acciones e instituciones encargadas de la protección de los derechos del trabajo, los pueblos y la naturaleza en el contexto territorial específico y a nivel nacional. Esta guía también pretende ofrecerles herramientas para la práctica solidaria de los mecanismos para hacer exigibles los derechos fundamentales, y su énfasis se centrará en la formación para el acceso a la justicia, el activismo judicial territorial como herramientas óptimas. ¿Para qué? Para alcanzar la materialización de las promesas del Estado Social de Derecho y la Constitución Política de 1991, promoviendo el acceso a instituciones locales y el uso de las facilidades tecnológicas. Bueno, ya teniendo claro, esta es nuestra presentación. Bienvenidas a la guía número 4. Ahora, por favor, tengan muy presente estos derechos que estamos viendo en este recuadro, porque esto va a ser parte de una de las últimas actividades que vamos a hacer, y es a partir de este cuadro. Entonces, estos son los derechos de los pueblos y la solidaridad, que fueron promovidos a partir de los 80. ¿Para qué? Para incentivar el progreso social y elevar el nivel de vida de todos los pueblos. Se relacionan con el derecho a la autodeterminación, el derecho a la independencia económica y política, el derecho a la identidad nacional y cultural, el derecho a la paz, el derecho a la coexistencia pacífica, el derecho al entendimiento y confianza, la cooperación internacional y regional, la justicia internacional, el uso de los avances de las ciencias y la tecnología, la solución de los problemas alimenticios, demográficos, educativos y ecológicos, el medio ambiente, el desarrollo que permita una vida digna, los derechos del consumidor y el libre desarrollo de la personalidad. Entonces, por favor, tengan en cuenta estos derechos de los pueblos y de la solidaridad, que los vamos a trabajar más adelante. Ahora vamos a mirar cuáles son las actividades, qué es lo que tenemos que presentar. ¿Listo? Entonces, vamos a mirar, yo les envié un documento donde dice el Estado Social de Derecho. Entonces, hay ciertas cosas que están ahí. Si ustedes no encuentran algo, pueden irse a Google, pueden revisar la información que de pronto no tengan. Sin embargo, hay algunas preguntas que son su opinión. Eso sí, deseo que ustedes me cuenten la opinión de ustedes. Entonces, ¿cuál es el concepto de Estado?
¿qué significa el Estado social? ¿Cuáles son las características de un Estado social de derecho? Y esta dice, ¿considera que en Colombia se cumplen las condiciones para ser un Estado social de derecho? Ahí ustedes me tienen que decir si consideran, o sea, si sí o no consideran. ¿Y por qué si consideran o no consideran que se estén cumpliendo estas condiciones? Esto es el primer punto. El segundo punto, yo les envié la carta de jefe Piel Roja a presidente de los Estados Unidos y un video de Carl Sagan, que es el cambio de mentalidad y cambio climático. A partir de ver este video y leer este texto, vamos a contestar estas preguntas. No es que ustedes qué creen y ya las vamos a contestar. No, para eso se les envió un material que fue el texto y el video. Y a partir de eso necesito que me contesten estas preguntas. Entonces, que me digan cómo interactúa el derecho a un medio ambiente sano con los derechos individuales y sociales. ¿Por qué considera importante desarrollar una visión integral y global de los derechos humanos para evitar su distorsión? ¿Cuál es la incidencia del desarrollo sostenible en la conservación del medio ambiente y el planeta? ¿La naturaleza tiene derechos? Si ustedes creen que tienen derecho, entonces sí. ¿Cuáles? Y aparte de eso, me dice por qué. No es solamente que digan, sí, es el derecho a esto, a esto, pero ¿por qué? Recuerden que nos estamos basando también tanto en un texto como en un video. ¿Por qué y para qué la sociedad debe educarse en lo ambiental? Recuerden que es diferente el por qué al para qué. ¿Listo? La siguiente, ¿por qué ser solidario facilita la construcción de la paz en un país? Y por otra parte, ¿cuáles son las cualidades observables de la persona que contribuye a la cultura de paz? Esto es lo que tenemos que hacer con esa lectura y ese video. Listo. Ahora nos vamos para el punto número 2. Yo les envié un video que se llama El derecho a la solidaridad, que si nos alcanza el tiempo lo vemos. Es muy cortico. Con ese derecho a la solidaridad, simplemente lo que yo quiero es que cada uno de ustedes reflexione, muchachas, qué tan solidarios somos. En realidad, ¿somos solidarios? Recuerden que en clase hablábamos que uno generalmente es solidario con su entorno, ¿sí? Pero, ¿qué hay con esas personas que yo no conozco? ¿Sí uno que cuesta un poquito más? Bueno, ahí les dejo la pregunta. Entonces aquí dice, con la participación de sus compañeros vamos a analizar el video, entonces cada uno ve el video y ahora cada uno debe identificar un derecho relacionado en el recuadro inicial, es decir, uno de estos derechos ustedes tienen que escoger. Aquí es muy claro, si son 5 en el grupo, se escogerán ese número de derechos. Entonces son 5 personas, entonces una dice que el derecho al consumidor, el otro el derecho a la paz, el derecho al medio ambiente, la otra a la justicia internacional. Dependiendo de cuántos son en el grupo, así mismo me tienen que aparecer la cantidad de derechos. ¿Cuáles van a escoger? Ustedes son libres de escoger. ¿Qué tenemos que hacer aquí? Entonces, cada uno, ¿sí? Usted debe preguntarse 3 problemáticas que existen y 3 posibles soluciones. Esto se debe entregar en forma como de mapa conceptual o en dibujo. Ya ahorita les voy a mostrar para que no se me vayan a perder, ¿sí? Y después de eso vamos a identificar un caso hipotético real de vulneración de los derechos del trabajo, de los pueblos o de la naturaleza a partir de los casos propuestos, o sea, ya de lo que ustedes proponen, vamos a establecer las instituciones que podrían estar encargadas para velar la protección de estos derechos. Eso es lo que tenemos que hacer. No tenemos nada más que hacer.
¿Listo? Ahora lo que vamos a hacer, ya tenemos clara, esa es la guía. ¿Listo? Ahora vamos a ir paso por paso. Entonces vamos a hablar un poquito acerca del Estado, que es un Estado social de derechos. ¿Se acuerdan que en la primera clase yo les hablaba de los derechos, de los deberes, de lo que ha sido el Estado social de derecho y que Colombia dejó de ser un Estado de derecho en 1991 porque desde 1886 hasta 1991 veníamos de un Estado de derecho? Que era, aquí están las normas, aquí están las leyes, ¿sí? Hablábamos en general, ¿sí? No hablábamos de cada uno de los individuos. Entonces, por ejemplo, con la Constitución de 1886, usted tenía el derecho al voto, ¿cierto? Pero cuando usted iba a votar, por ejemplo, si usted era liberal, entonces le ponían esto rojito. Si era conservador, entonces llegaban y lo untaban de azulito. Entonces, usted era libre de votar, usted lo podía hacer, pero como que todo el mundo identificaba, ¿sí? Usted por quién iba a votar. Aparte de eso, hasta 1991 no había la posibilidad que existe ahora de que hay muchos partidos políticos. Solamente estaba liberales, conservadores y el voto en blanco. Pero como tal, usted generalmente siempre iba a votar o por el azul o por el rojo. Después de que incluimos el Estado Social de Derecho en 1991 con la Constitución Política de Colombia, ¿qué pasa? Resulta, acontece, mis bellos seres de luz, que ya tenemos la posibilidad de que nosotros no seamos tratados como un todo, sino que entra algo que nosotros vimos en la primera clase, que estaba invitada, que era la dignidad humana, ¿cierto? Entonces, ya la dignidad humana me permite que dentro de mi diferencia yo pueda hacer las cosas que quiero. Recuerden que mis derechos van hasta donde inician los del otro. ¿Mm? Entonces, se incluye la dignidad humana, yo sigo teniendo el derecho al voto, sin embargo, yo ya no tengo que decir o ya no tengo que salir pintada de rojo o azul. Y aparte de eso, en este momento hay una si eso es una pluralidad de partidos, entonces usted ya puede ser del centro, del girasol, de cambio, del que quiera, de maíz, de azúcar. Hay muchos partidos, entonces ya tenemos la posibilidad de escoger. ¿Mm? Eso hace también importante lo que nosotros conocemos como un Estado social de derecho. ¿Mm? Y eso es lo que hace supuestamente diferente en este momento nuestra Constitución. Ahorita vamos a ver como tal cuáles son las características que es un Estado social de derecho. A ver si esto nos da, aquí está. Entonces, el Estado social de derecho es un modelo de organización política que garantiza que el bienestar y la justicia social. Se basa en la dignidad de la persona humana y que va a hacer promover los derechos humanos y la igualdad de oportunidades para todos. Eso es lo que busca un Estado social de derecho. Ahora vamos a mirar las características de este Estado social de derecho. Entonces, una de sus características es la justicia social. Se busca con él equilibrar la justa distribución de oportunidades y recursos para lograr una sociedad más justa e igualitaria. Por otra parte, que exista una participación ciudadana, como ya les venía contando. Entonces, la democracia participativa garantiza el derecho a la participación de la ciudadanía en la toma de decisiones y promueve una mayor transparencia en la gestión pública. Por otra parte, dice que hay una garantía de derechos y el Estado nos debe garantizar los derechos y libertades fundamentales de todos los ciudadanos, incluyendo los derechos sociales, económicos y culturales. Y ya para terminar estas características, debe haber un control social, ¿sí? Entonces, ese control social y la transparencia de la gestión pública son fundamentales
en un Estado social de derecho, ya que, ¿qué va a hacer? Promover rendiciones de cuentas y la prevención de la corrupción. O sea, a mí me tienen que decir en qué se están gastando la plata, cómo estamos invirtiendo, porque al fin y al cabo es mi país. ¿Mm? Ahora vamos a hablar de las entidades territoriales que existen. Está en el área de protección de los derechos de los pueblos. ¿Qué hacen ellas? Las entidades territoriales garantizan el cumplimiento de los derechos colectivos de los pueblos indígenas y afrodescendientes. ¿Qué van a hacer? Promoviendo educación intercultural y reconocimiento de una identidad cultural. Por otra parte, la protección de los derechos laborales van a velar por el cumplimiento de las normas y garantizar un trabajo digno y justo para todos los ciudadanos. Y la protección de la naturaleza, estas entidades tienen la obligación de ¿qué? Proteger el medio ambiente, promover un desarrollo sostenible, fomentando el uso de energías renovables y la conservación de los ecosistemas. Aquí vamos a mirar los derechos de la tercera generación, tenemos el derecho a la naturaleza, aquí está el derecho al desarrollo sostenible, al agua, al aire puro, a los recursos naturales, al cuidado de la biodiversidad y a la protección de nuestro planeta. Por otra parte, también están los derechos culturales. Incluyen el derecho a la identidad cultural, a la libre expresión artística y creativa, a la participación en la vida cultural de la comunidad y a la protección del patrimonio cultural, a cuidar lo que nos pertenece, a ver cada vez nuestro entorno, nuestro municipio, nuestra vereda como nuestra, ¿sí? Y que tenemos que cuidarla, así como usted cuida su casa, cuida lo que le importa, así mismo nosotros tenemos que cuidar nuestro entorno. Y el derecho a la paz busca promover un clima de tolerancia y respeto por los derechos humanos, la justicia social y la no violencia en todos los ámbitos de la vida social y política. La solidaridad y el cambio de mentalidad. Solidaridad, el derecho al trabajo, a la seguridad social, a la protección de la salud y a la educación, son derechos que se fundamentan ¿en qué? En la solidaridad como principio fundamental de un Estado social de derecho. Y el cambio de mentalidad, ¿qué es lo que está buscando? Este derecho busca crear una nueva cultura basada en qué? En lo que nos falta mucho: tolerancia, respeto por la diversidad cultural, respeto por ese medio ambiente y en la promoción de una sociedad más justa e igualitaria. Eso como tal es la primera parte de nuestra guía, ¿sí? Es como el primer camino de lo que estamos nosotros hablando. Ahora vamos a reconocer y vamos a hablar un poquito de esos mecanismos. Aquí está, listo. Entonces, vamos a mirar. Empezamos con mecanismos de defensa, derecho al trabajo, los pueblos y la naturaleza. Ya en la guía, en la presentación anterior, hablamos del derecho al trabajo, de los pueblos y la naturaleza, y estuvimos hablando también acerca de la cultura, que es muy importante dentro de. Listo. Ahora vamos a ver un poco cómo se vulnera este tipo de derechos. Entonces, la vulneración de los derechos del trabajo de los pueblos y de la naturaleza ocurre cuando se violan los derechos laborales de los trabajadores, que es una de las cosas que hemos ido nosotros trabajando durante las 3 guías anteriores. También se ignoran los derechos culturales y territoriales de los pueblos indígenas o se daña el medio ambiente de forma injusta y destructiva. Aquí yo les quiero hacer como una recomendación. No solamente los pueblos indígenas, los pueblos afros, aquí también estamos hablando de comunidades gitanas y de nuestro mismo entorno cultural, de toda esa cultura que nosotros tenemos, que paso a paso ha venido dando de generación en generación, pero que cada vez nos cuesta tanto consolidar, ¿sí? Y ya estas violaciones pueden tener diversas manifestaciones, como cuáles: la explotación laboral,
destrucción de ecosistemas naturales, desplazamiento forzado de comunidades indígenas, entre otros. Ahora, ¿cómo se puede manifestar? Entonces, por medio de la explotación laboral, por medio del incumplimiento de normativas laborales, por medio de la persecución a trabajadores y sindicalistas. Esto se los voy a tratar como grosso modo. ¿Por qué? Porque esto nosotros, de todas formas, dentro de la guía 2 y dentro de la guía 3, ya lo estuvimos mirando, ¿sí? Recuerden cuando las prácticas como el trabajo infantil, el trabajo forzado, la falta de pago de salarios justos, la negación de prestaciones sociales, ¿sí? La ausencia de contratos laborales adecuados, persecución a los trabajadores y sindicalistas, ¿m? Todo por querer colaborar y apoyar dentro de. Ahora vamos a mirar cómo se puede manifestar dentro de los derechos de los pueblos. Entonces, las comunidades indígenas, afrodescendientes y campesinas en Colombia enfrentan amenazas constantes de desplazamiento forzado debido a proyectos de desarrollo, megaproyectos de infraestructura, actividades mineras y conflictos armados. Entonces, hace que este tipo de comunidades dejen todo para ingresar a otros sitios y estamos perdiendo todo esto de nuestro valor cultural y ancestral. Despojo de tierras y territorios, ¿sí? Violencia y amenazas, que es muy frecuente. Aparte de eso, tenemos ahora los derechos de la naturaleza, entonces la deforestación y pérdida de biodiversidad. Y uno dice, ¿cómo? Entonces tenemos deforestación, minería ilegal, la expansión agrícola no sostenible y otras actividades humanas están causando la pérdida de hábitats naturales y la disminución de la biodiversidad en Colombia. Porque pues uno dice, ¿cuál es el problema? Yo siembro ahí, estoy quitando, pero no me doy cuenta que ahí estaba la Gustavia romeroy o estaba un árbol que solamente se da en esta zona, y si yo quito esto, entrará, ¿sí?, a vías de extinción. Los árboles también se extinguen, los animalitos también, pero muchas veces uno, como ser humano, no mide esas consecuencias, como si todo se fuera a dar de la noche a la mañana. Tenemos la contaminación ambiental, contaminación del aire, el agua, el suelo, ¿sí?, debido a actividades industriales, extractivas, agropecuarias, y que pueden afectar tanto a las personas y al equilibrio del ecosistema. Represas y megaproyectos, que por ejemplo es una de las cosas que ustedes ven allá en Norcasia. Esto también puede tener impactos devastadores en los ecosistemas fluviales, la fauna y la flora, así como en las comunidades que dependan de ellos para su sustento. Por eso cuando se va a hacer este tipo de construcciones, se va a hacer esto, debe existir un trabajo en equipo para evitar y para minimizar esos impactos ambientales. ¿Mm? Ya por esta parte, vamos a mirar cuáles son las instituciones encargadas de velar por la protección de los derechos que les presenté arribita. Entonces, ¿qué puede hacer el Ministerio de Trabajo? Promover y garantizar el respeto de los derechos laborales. Y aquí también podemos incluir lo que hablábamos de, como nosotros no tenemos en Norcasia el Ministerio del Trabajo, ¿sí?, pero sí tenemos, digamos, la personería, o podemos venir a Dorada para la oficina de trabajo, pero esto en general son las cosas como a gran escala, por decirlo de alguna forma. Tenemos el Ministerio del Medio Ambiente y Desarrollo Sostenible, que es el responsable de formular y coordinar la política ambiental del país, así como de proteger y conservar los recursos naturales. El Ministerio del Interior, que promueve los derechos de los pueblos indígenas y de las comunidades étnicas, así como garantizar su participación en los procesos de toma de decisiones que los afectan. Está la Defensoría del Pueblo. Y aquí incluiríamos también la personería, que nos va a funcionar para cualquiera de estos.
También tenemos la Autoridad Nacional de Licencias Ambientales, las organizaciones sindicales y de trabajadores, las organizaciones indígenas y de comunidades locales. Tenemos fortalecimiento de la legislación laboral y ambiental para promover esas leyes que protejan los derechos laborales, diálogo y consulta con comunidades afectadas. ¿Para qué? Para poder garantizar una participación activa de comunidades afectadas en las tomas de decisiones que pueden afectar sus derechos y su entorno. Y la vigilancia y control ciudadano, que es pieza fundamental. Ahí entrarían los veedores ciudadanos. Listo. Aquí, ¿dónde voy yo? Sí. Aquí también vemos el apoyo a los proyectos sostenibles, las acciones legales y de incidencia política. Entonces, una de las cosas, ya desde aquí, estamos viendo las acciones orientadas, o sea, cómo nosotros podemos como hacer para colaborar y mitigar todo lo que se está haciendo. Entonces, nosotros podemos hacer un diálogo y consulta, fortalecimiento de la legislación, apoyo a proyectos sostenibles, acciones legales y de incidencia política, educación y sensibilización, y en dados casos, ya cuando estamos hablando de cosas muy grandes, una buena cooperación internacional. Esto como tal es lo que tiene que ver con el punto número 3, ¿sí? Que es lo que vamos a tener que desarrollar en el punto número 3. Entonces, todo esto es toda la carreta que tenemos. Ahora vamos a mirar un ejemplo que también está dentro de la guía. Entonces, el caso hipotético: en una región rural de Colombia, una empresa minera ha obtenido permiso del gobierno para extraer recursos minerales en un territorio ancestral de una comunidad indígena. Esta actividad minera está generando, primero, contaminación ambiental significativa, incluida la contaminación del agua, el aire y el suelo. Además, la empresa está empleando a miembros de la comunidad en condiciones laborales precarias, con salarios bajos, largas jornadas de trabajo y sin medidas adecuadas de seguridad y salud. ¿Verdad? Y salud ocupacional. La comunidad indígena se ve afectada tanto por la degradación de su entorno natural como por la explotación laboral que hay de sus miembros. Sigamos con el ejemplo. Entonces, ¿qué es lo que vamos a mirar? Entonces, lo que ustedes tienen que hacer es mencionar un caso parecido a este, ¿sí? Un ejemplo que ustedes vengan, donde vean que se están vulnerando estos derechos, tanto del trabajo como de la comunidad, como del medio ambiente, ¿sí? Y aquí en el ejemplo miramos cuáles son las instituciones involucradas. Entonces está el Ministerio del Trabajo, porque él me va a ayudar a mirar cómo organizar, ¿sí? Y cómo cuadrar un mejoramiento en las personas que están allá. Y aparte de eso, incluirlos de la comunidad indígena por la empresa minera. El Ministerio del Medio Ambiente y Desarrollo tiene que mirar, ¿sí? Que esto, o sea, esta práctica se realice de manera sostenible y respetuosa con el ecosistema. Hay que mirar, perdón, cómo les hicieron lo de la Autoridad Nacional de Licencias Ambientales, porque si ustedes se dan cuenta, la minería es una de los oficios que más daño le hace al medio ambiente, pero si hay unas buenas prácticas, se puede entrar a organizar. Y la Defensoría del Pueblo estaría presente como organismo encargado de la protección de los derechos humanos, incluidos las de las comunidades indígenas y de los trabajadores. Como conclusión, la vulneración de los derechos del trabajo de los pueblos y de la naturaleza en Colombia abarca una amplia gama de problemas que van desde la explotación laboral y la discriminación hasta el desplazamiento forzado, la violencia contra comunidades étnicas y la degradación ambiental. Estos problemas están interconectados y requieren respuestas integrales y coordinadas por parte de ¿qué? Del gobierno, nosotros como sociedad civil y otros actores relevantes. ¿Para qué?
para poder abordar eficazmente sus causas subyacentes y proteger los derechos de todos los colombianos y del medio ambiente. Este material que está aquí en estas diapositivas es el que nos va a enrutar para poder hacer el punto número 3. Vamos a dejar de compartir. Listo. Y ahora vamos a explicarle el punto número 2, que es el de los derechos, ¿sí? Que está el cuadrito. Entonces, vamos a ver dónde tengo la otra presentación. ¿Dónde está la otra presentación? Ahora se me perdió. Aquí. Presentar. A ver si me lo deja. Presentar. Vamos a mirar. Entonces, aquí estamos. Vamos a mirar. Creo que es este. Vamos a ver si este me deja partir. Creo que sí. Vamos a ver. Entonces, aquí vamos a escribir en la mitad, ¿sí? El derecho. En esta yo escribo el derecho y la definición del derecho. A mi lado izquierdo, es decir, a este lado, voy a colocar los problemas. Es decir, generalmente vamos a hablar de los problemas míos. El problema de su instructora es que ella tiene un problema con el consumo del agua. Aquí lo podemos evidenciar, ¿cierto? ¿Cuál es la posible solución a esto? Entonces, buscar estrategias a la hora de lavarme los dientes y economizar agua. ¿Por qué? Porque es que su instructora tiene un pequeño problema. Resulta y acontece que cuando se está cepillando los dientes, deja la llave abierta. Entonces, esa es la problemática mía y eso es mi posible solución. Otra de mis posibles problemáticas es el reciclaje, pero sobre todo en mi hogar, porque como vivo con mi mamá, entonces debemos las dos identificar los sitios, ¿sí? Ser muy claras. Entonces, el problema es el reciclaje. Entonces, ¿cuál es la posible solución? Identificar mejor los espacios en mi casa en donde se deben botar la basura. Y con eso, tanto mi mamá como yo podemos mirar qué se debe hacer y estamos utilizando el mismo lenguaje. Y aquí, en el último, es el ahorro de energía. Entonces, generalmente, ¿qué me pasa a mí? Yo llego y pongo a cargar el celular toda la noche y cuando me despierto, lo desconecto, entre comillas, pero dejo en el enchufe conectado. Entonces, desconectar los cables que no estoy utilizando, el cargador del celular y el del computador, apagar las luces. Esto es lo que debemos hacer con el punto número, a ver, con el punto número 2 de la guía, que es, ya les voy a mostrar para que no nos vayamos a perder. Entonces, este punto número 2, se lo resalté, ese punto va a ir, por favor, así como se los expliqué. Entonces, cogen el qué, el derecho, me dicen cuál es, me ponen la definición al lado izquierdo o arriba, como les quede más fácil, colocan cuáles son las problemáticas que tienen. Son 3 problemáticas y al lado derecho me van a colocar las 3 posibles soluciones. Como van a ser, digamos, mínimo 3, porque en cada grupo hay mínimo 3 personas, entonces son 3 derechos. Entonces, cada una escoge un derecho, lo coloca y listo, y lo coloca. Este es cada uno. Este sí lo hacen entre todas. El número 3 lo hacen entre todas. El número 2 lo hacen individual, ¿sí? Y lo que es esta parte
y esta parte hasta aquí se hace en grupo. Lo único que no es en grupo es lo que le subrayé en verde. Bueno, mis bellas seres de luz, quedo presta a cualquier duda, petición, queja, reclamo. Me están contando si entendieron, si de pronto falta algo, no se entendió muy bien. Estoy presta, me escriben, me dan una esperita y con el mayor de los gustos les puedo colaborar. Entonces, mis amores, paramos aquí la grabación. Les agradezco que ustedes me hayan atendido, que hayan entendido la guía número 4 y nos estaremos viendo próximamente. Un abrazo, feliz fin de Semana Santa, que lo disfruten y se me cuidan mucho.